Amɛn. Amɛn. Ladies and gentlemen, on behalf of the High Table, I want to use this opportunity to welcome you all to this program. Of course, we have a new members today, and that is why I want to use this opportunity to do brief introduction. I start with the AIG, who is not a new man to you. He is the Regional Police Commander, Freetown West. He's a seasoned police officer with a lot of experience in policing. He's no less a person but AIG Sylvester Momoh Nafawa Koroma. And next to him, we have ACP Dr. John Martin Senesi. He is the Director of Operations. Next, we have also another regional police commander. Sorry, they are left. We also have the regional police commander, Freetown East. It's no less a person but ACP Francis Boima Mende. And then we have in our midst again, Director of Human Resource is ACP James Musa. And of course, we have a media man. And Recording in progress. We also have the deputy media, and then we have Chief Inspector Saliu Kanu. And we also have a regional commander. Today we are going to have a regional commander. Of course, we have AIG Boima Kane from the Southern Region. We also hope to get a regional commander from Makeni. AIG A.I. Edward Samadia, of course, Commissioner Mafwe Williams, and Commissioner Andrew Mustafa Kamara from the East. So far, these are the invited guests we have today. I will now hand over the mic to Media One for further directive. Sir. Yeah, thank you very much. We don't want to waste further time. You hear the word further, eh? We don't want to waste further time, so we are commencing straight off. Chairman. Regional Commander Freetown West, Regional Commander Freetown East, Director Human Resource Management, Media One, colleagues and officers, members of the Fourth Estate, good afternoon all. I think, was it last December or November we agreed in this press conference to use our local dialect, that is going back to Creole, so that the least person, even my village, can get the crystal clear communication of the press conference. So, because of that, with all due respect, I want to use this opportunity to encourage all of us to use the Creole language. Fambul dɛn once more, I say good afternoon to we all. Well, today, the 21st of February 2024, wi de yuz dis opportunity fɔ gɛt wi weekly press conference fɔ mek wi actually gi una update about the security sector and di tin dɛn we wi dɔn de actually du in policing sector. Bikɔs ɔf dat, regional commanders we de ya dis awa, dɛn go gɛt fɔ gi una di various update dɛn abawt di gud wok dɛn we dɛn dɔn de du wit dɛn officers, men and women, na di various directorates and regions dɛn. A biliv we wi rich to di regional commander Northeast, i gɛt fɔ gi wi divɛlɔpmɛnt abawt sɔm arɛst dɛn we dɛn bin dɔn de du ova di wik ɔf armed robbers, we a biliv se na a good news to the country and even to people of Radio Land. Yu kam bak to di regional commander Freetown East, insɛf go gi una sɔm divɛlɔpmɛnt abawt sɔm gud arɛst dɛn we dɛn dɔn de du wit exhibit ɛn raids dɛn we dɛn dɔn de kɔndɔkt. We a biliv se dis go ɛnkɔrej wi sitizin dɛn fɔ go to bed and sleep well bikɔs di polis de du mɔ bɛtɛ. Ɛn maybe we will later gɛt wi Director of Professional Standards we gɛt fɔ tɔch ɔn sɔntin kɔnsanin sɔmbɔdi we na bin polisman. Bɔt tide wi dɔn tek disciplinary action due to certain misconduct. Di polis we nɔ bin rifɔm yet ɛn di Salone polis we dɔn rifɔm naw, nɔto di sem. Wi nɔ gɛt blankit fɔ bad polisman. Bikɔs if mi kin luk, a tɔn arawnd, a tɔn to mi yon mama ɛn le an ɔn am, insɔlt am, a tink se na a kwɛstyɔn we yu dɔn aks di ɔganayzeshɔn wetin dɛn fɔ du. Interestingly, dis patikyula individual, mi we sidɔm, mi na sɔmbɔdi we facilitate in ɛnta wan insay Salone Police, ɛn a bin apin fɔ bi in kɔmandant na di trenin skul. So we sɔch divɛlɔpmɛnt dɔn kam ɔp, di lidaship ɔf di Sierra Leone Police gi am fit se dɛn fɔ invɛstiget am, nɔt jɔs invɛstiget, bɔt fɔ kɔndɔkt iarin. Ɛn we dɛn fawn am wantin on the four count charge, dɛn dɛfinitli gɛt fɔ tek disishɔn. Wɛl, maybe wi go gɛt Director of Professional Standard we go tɔch ɔn dat. If i nɔ de, a go go dip into that later. Ova di wik, wi dɔn de du lɔt ɔf arɛst dɛn kɔnsanin iligal drɔgs dɛn na wi kɔntri. Di regional commander, AIG, Mr. Brahma Kane frɔm di Southern Region, go gɛt fɔ tɔk sɔntin kɔnsanin dat, ɛn ivin di regional commander, Eastern Region, Mr. Andrew Kamara, ɔlso gɛt fɔ tɛl wi sɔntin abawt sɔm ɔf dɛn divɛlɔpmɛnt ya we dɔn de akchuali tek ples na di rijɔn. Ɛn sɔntin de go rawnd na soshal midia abawt wan siniɔ polis ɔfisa we de tray fɔ klem se i dɔn rayt di ɔganayzeshɔn fɔ rizayn, nɔ rizayn. Bɔt wi biliv se wi gɛt wi due process. Aw yu de lɛf di polis, di rayt yu gɛt ɔ wetin nɔto yu rayt. Nɔn ɔf wi nɔ gɛt rayt fɔ chit di ɔganayzeshɔn. Bɔt di masta sabi pɔsin de ya dis aftanun wit wi, we nɔto no lɛs a pɔsin bɔt Director Human Resource, ACP Mr. James Musa. I go dɛfinitli gɛt fɔ klia di ia fɔ di pɔblik fɔ gɛt di kɔrɛkt, tru ɛn kɔrɛkt stori. Fɔ mek wi nɔ west tɛm, ɛn plɛnti tɛm we wi kin gɛt wikli prɛs kɔnfrɛns, wi kin akchuali ɛnkɔrej di rijɔnal kɔmandas na Freetown East, West, ɛn ɔda dayrɛktɔs within the Western area fɔ mek dɛn fɔs sɔbmit ripɔt. Bɔt tide, wi wan tɔn di tebul rawnd. Wi wan sho wi kɔlig dɛn na di prɔvins se dɛnsɛf dɛn impɔtant. So wi kin stat wit di ɔsul. Ɛn bikɔs ɔf dat, as a chairman, a de yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ an ova di mayk to AIG Mr. Brahma Kane fɔ mek i gi wi in wikli ɔpdet. Thank you very much, AIG Mr. Brahma Kane, Regional Commander, Southern Region. Yu wɛlkɔm ɛn fɔ tek di ia naw. Thank you very much, Director of Operations. Hello? You get me? Yu lawd ɛn klia, Mr. Kane. Hello? Yɛs, sa, yu lawd ɛn klia. Yes, sir. This will be a very good opportunity for me to now make a presentation of those who should know, especially in the Southern Region. And I'll be surprised when I know in the year 2023, from the month of January up to December, We arrest 65 drug peddlers dɛn within the Southern region. We di drug dɛn range frɔm kush, cannabis sativa we dɛn kɔl jamba, tramadol, ɛn dɛn nyu drug we dɛn kɔl ecstasy. 56 ɔf dɛm wi arɛst ɛn wi chaj dɛn ɔl to kɔt. Ɛn a de kɔl without no hesitation dat we wi chaj dɛn pipul dɛn sɛn dɛn to kɔt, di fayn we dɛn levy, bikɔs it varies. Sɔm go jel, sɔm pe a fine. We wi accumulate ɔl di fayn, wi mek a sum of 2,650,000 euros frɔm di kɔt chaj, frɔm di kɔt procedure dɛn sɛn to mi. Nɔ mɔ stɔp. We wi ɛnta di mɔnt ɔf January egen, anɔda siks have been arrested and sent to court. In February dis mɔnt, di checkpoint we a kɔl di final checkpoint, we na di entrance into Bône City, wi dɔn arɛst anɔda fayv pipul dɛn. Na dis tɛm, dɛn dɔn mek a sistɛm ɔ a network ɔf peddlers aw dɛn de trafik dɛn drɔgs. Ɛn dat most ɔf dis drɔgs, dɛn de tek am go to Nigeria. Bikɔs ɔf di prɛshɔ we dɛn put pan dɛn na di siti, dɛn de mek am tru di lɔ ɛn go to Monrovia. In dis February mɔnt, wi dɔn kech abawt fayv ɔf dɛm. Na wan ɔf di stayl we dɛn de yuz naw, wan ɔf di stayl we dɛn de yuz naw fɔ trafik dɛn drɔgs, dɛn de yuz futbɔl. Yu no se di futbɔl dɛn rawnd shep sɔntin. Dɛn de put di ganja insay, dɛn stɔf di kush ɔ di jamba insay. Ɛn dat na wan ɔf di mɛtɔd we dɛn de yuz. Anɔda mɛtɔd we dɛn de yuz egen, na dɛn yuz Bluetooth. Dis wan na musical sɛt. We dɛn de yuz naw. We dɛn de yuz naw fɔ put ɔl dɛn jamba, dɛn kush, ɛvritin fɔ trafik am. Wɛl, dis tɛm we dɛn dɔn kech risɛntli, wi gɛt a lady called a Nigerian lady we dɛn de kɔl Sylvia. Bikɔs ɔf di very large quantity of drugs we na kush, we de trafik to Monrovia. Yu no wetin di futbɔl? Dɛn de kɔl am Musa Koma. Musa Koma gɛt di futbɔl. Na in ɛmti ɔl di blada, i put di kush insay de. Ɛn lɛ mi gi una wan tin egen. Di amawnt ɔf kush we dɔn kech, ɛn di largest we dɔn kech, wan bag ɔf kush, wɛl prosɛs wan, we wan man de kɔl James. James sɛn de trafik to Monrovia. Insay, wi dɔn arɛst, wi dɔn chaj dɛn. Wi dɔn sɛn dɛn to kɔt, wi de wet fɔ di kɔt disishɔn naw. I thank you very much. Thank you very much, AIG Mr. Braimah Kane, Regional Commander South, for this wonderful presentation we yu dɔn du on behalf of the region. Wi rili de tɛl plɛnti tɛnki to yu ɛn yu officers, men and women na da rijɔn. Wi op ɛn pre dat una go kɔntinyu fɔ du di gud wok fɔ assure wi sitizin se indeed the internal primacy of Southern Region, una de on top of situation. However, yu go kɔntinyu fɔ ol ɔn as ɔdas go sɔbmit, ɛn leta mebi dɛn go wan gɛt one or two questions from you. Thank you, sir. Wi go naw go to Eastern Region. Thank you. Oke, sɔri, Eastern Region, plis, sɔri. A dɔn krɔs kapɛt to Northeast Region. So a wan yuz dis opɔtyuniti fɔ AIG Mr. Samadia, Regional Commander, Northeast Region, fɔ mek i gi wi yu divɛlɔpmɛnt. Thank you, sir. Eastern Region, wi go kam bak to yu, sa. Well, thank you very much, Acting Director of Operations, members of the Fourth Estate, colleagues all present at this wonderful press conference. A want fɔ infɔm una se the wonderful Northeast Region is perfectly quiet and normal. Wi nɔ gɛt ɛni insidɛnt we worrisome. Wi nɔ gɛt threat per se, yu no. Fɔ di pas engage, as you take the drugs issue very, very pertinent, we don engage everywhere across the region, you know. We don do several raids, and the checkpoint equally so, the Mako checkpoint equally so, get in gallant personnel, officers and men we dem de man that checkpoint de. We all know say Makot na im you enter Makeni with. And equally so, quite apart from Makot, you get other checkpoint we de lead to for go Kamakwie, for go Kabala, and the one of Magburaka axis. Quite apart from that, we dey perform some MRV vehicular checkpoint as and when necessary, you know. And during this course, then we don make arrest na Matotoka, we arrest huge quantity of kush. Then, of course, Magburaka police dey investigate am. That arrest dem bin be inside January, we Magburaka dem bin arrest and dem investigate and dem charge to court. The one na Kamakwie also, Kamakwie, especially na that Tambaka, Ilimbi axis, usay we get the usay the animals dey, you know, that Ilimbi axis, dey also equivalent to drugs. And that area na the cross border area we na Sanya way for go Guinea. Dey also we intensify we raids and we do some arrest dem part dem dey of the country. And of course, the people dem we catch, we catch huge quantity of kush, Cannabis sativa, and that day, of course, dem don charge dem go na the Kamakwie court. You know, coming to Makeni, talk less about Makeni, people dem go attest, we make one bumper arrest of a drug baron, we as a result of we Freetown police dem intensify the raids na Freetown, this bumper drug baron kam na Makeni. Of course, dem wan use Makeni as a safe haven, but we no gree, we no accept am, we bin arrest am. And quite apart from that arrest dey, of course, e dey na national news everywhere. We don do series of arrests we I think the issue of drugs e minimal, e don come down gradually, you know, we at least we don make dem sidon. Generally speaking, the issue of drugs e don minimize so far, and we still dey chase dem proactively, you know. Up until recently, we catch two serious armed robbers dem about two Saturdays ago. Armed robbers dem we, of course, the CID man ya na probably go talk about am. But na armed robber dem we dem bin run away na prison November 26, in the November 26 attempted coup. Dem run away from the prisons and dem surface 2 weeks ago na Makeni, but we decide simply chase dem. And then, of course, two were arrested among the nine, and we don send dem down na Freetown until dem dey now na prisons. But apart from that, the Northeast region is perfectly quiet and normal. Thank you very much. Thank you very much, AIG Edward Samadia. Wi se plɛnti, plɛnti tɛnki to yu ɛn yu officers, men and women na that region. We trust the good Lord that the good job, the sacrifice una de du for this nation, una go kɔntinyu fɔ maintain that, ɛn pipul go kɔntinyu fɔ go to rest with relax, ɛn dɛn go drim dreams, and because of the good work we una de du na that region. We will get back to you later when necessary, sir. Wi wan balans smɔl. A go naw tek wan pɔsin from the side of Western area. I will use this opportunity now fɔ mek hand over the mic to AIG Mr. Sylvester Koroma, we na di gallant regional commander fɔ Freetown West. Yu no, na mi ɛn in de pan da trade. In de na di west, a de na di east, bɔt wi dɔn lɛf am de naw. Wɛlkɔm, sa. Thank you, Mr. Chairman. We esteemed partners from the Fourth Estate, I bring una greetings from Freetown West Regional HQ and all the LDCs dem in the region. Of course, wi yon nyuz nɔ de ayd, bikɔs if ɛnitin in di Freetown West region, i go bikɔm critical concern fɔ una. As na wi de host most of una, if not all, ɔl of una business premises dɛn na wi region i de. So the good news wi gɛt fɔ una, una already know, is that the region very quiet and normal. Wi de du di nɔmal tin dɛn fɔ ensure that it remains so. Ɛn dɛn nɔmal tin dɛn na tin dɛn we una very much familiar with, bikɔs most of una de waka waka na nɛt. One of the key things dɛn we una nɔ de fɔgɛt it na wi checkpoints dɛn, very robust checkpoints dɛn, especially during weekends. Yu no, jɔnalist dɛn lɛk nyuz, so dɛn kin lɛk usay di nyuz de. So na nɛt dɛn kin de na dɛn beaches dɛn. Ɛn sɔm of dɛm, dɛn kin kam mit ɔp wit checkpoints dɛn. Sɔm man kin vɛks bikɔs di checkpoint dɛn go tɛl yu se, "Kam dɔŋ." Dɛn bigin sach yu. So most times we wi kin mit ɔp, ivin da checkpoint dɛn yɛstade, dɛn go put wi na layn, a se na fɔ lɔ bia, di checkpoint na fɔ wi ɔl sefti. So we are doing that to ensure that people go to sleep, lɛk di chiaman bin jɔs de se. Wi de du patrols dɛn as well, especially arawnd dɛn ples dɛn de we wi kin fil se dɛn de ad to rich. Ɛn a bin gɛt very good feedbacks from members of the public we bin kɔl. "Yɛstade a gi polis ɔn dat we ya." A se yɛs, na patrol dɛn bin de ɔn. Ɛn dat na fɔ gi una assurance se polis de arawnd. Of course, because of all of this we wi de du, no major incident dɔn de. Di crime of concern to wi na armed robbery. Wɛl, wan armed robbery go go, pipul dɛn go panic. But for the period under review, wi nɔ gɛt incident of da wan de yet. Di wan dɛn we wi dɔn de kech bak, wi dɔn de chaj dɛn na kɔt. Ɛn sɔm of dɛm we bin rɔnawe, lɛk wi kɔlig dɛn de se, wi dɔn de kech dɛn bak, wi de ritɔn dɛn to prisons. Of course, una no se gɔvmɛnt bin dɔn bring di waka fas bɔsis. Ɛn fɔ di fɔs wik we dɛn stat, we sɔm of di transpɔt kɔmpani, di wan dɛn we de kɔmpit na di rod for the use of the road, wi de gɛt smɔl smɔl skirmishes here and there. Bɔku pipul bin de misunderstand dat se na confusion, nɔto confusion, bikɔs wi yon say na implimɛnt wi de implimɛnt disizhɔn dɛn. So wan mɔnin tɛm we dɛn dɔn si se a dɔn put checkpoint across Lumley turntable by the police station, everybody was calling. So wi gɛt fɔ de ɛksplen se nɔ, wi jɔs want di wan dɛn we di pɔlisi se lɛ dɛn nɔ tek weakness in rod, na dɛn wi de diliva. Bɔt afta dat de, wi go to the table of engagement. So wi dɔn de engage throughout wit dɛn. Of course, di ministri dɔn de infɔm una as to some of the decisions dɛn we wi tek. Wi dɔn de opin ɔp some of the corridors dɛn. For example, naw las wik wi opin ɔp frɔm Wilkinson Road, no, sɔri, Aberdeen, fɔ lɛ dɛn kam yuz Cocoa Cross. Dɛn either go dɔŋ Faulkner Street ɔ dɛn kin kam ɔp to di layt, dɛn dɛn branch off to Kehama Road, go insay Brookfields fɔ go fɛn di ɔda rod dɛn fɔ go na tɔŋ. So dat wan de dɔn de ridyus some of the tension pan wi, ɛn a tink se ɛvribɔdi api aw i de go. Apart from that, wi ɔlso de gɛt smɔl smɔl trafik ol ɔp dɛn bikɔs of di bɔsis dɛn, usay dɛn de tim ɔp, especially around Regent Road by Lumley. Wi de wok ɔn da wan de. Wi dɔn put bɔku polisman dɛn arawnd da say de naw fɔ ensure dat dɛn ɔda motoka dɛn, kɛkɛ dɛn we dɛn de, de push dɛn ɔf. So generally, as a se, di region very quiet, ɛn wi de pre dat wi ɔl go wok togɛda fɔ lɛ i bi so, especially una. Sɔm ɔf di tin dɛn we de underscore wi successes na di infɔmeshɔn we wi de gɛt. So ɛnitɛm wi gɛt opportunity fɔ tɔk to una, wi go remind una egen fɔ de reach out to wi wit relevant information we go ɛp wi jɔb. Ɛn fɔ di fambul dɛn we de na os we de si wi ɔ de lisin to wi, wi de also kɔntinyu fɔ appeal to una. Some of you are very good people, una de rili provide di infɔmeshɔn we wi kin nid. Ɛn di wan dɛn we kin gi wi dɛn ple ple kech infɔmeshɔn dɛn de, plis, una no se ɛnitɛm una gi wi infɔmeshɔn, na resources wi de yuz. If yu se a yɛri pipul dɛn de faya faya arawnd Carnival, bay di tɛm a de sɛn polis motoka de, na fiul dɛn de bɔn. Dɛn polisman dɛn de fɔ dɔn rɔn sɛn dɛn na bɛtɛ say we dɛn fɔ go du bɛtɛ polis wok. So wi de aks dat una stɔp dɛn kayn tin dɛn de. Una ɔl no se na wan Salone wi gɛt. A go stɔp so fa. Thank you, Mr. Chairman. Thank you very much, Regional Commander Freetown West, for the wonderful presentation yu dɔn du on behalf of the region. And we believe you and your team will continue to do more than wetin una dɔn du so. Wi luk ɔp to una, sa. Wi go gɛt bak to yu as wi go naw tek dis opportunity fɔ lɛ wi spring to the east. Wi de go to Eastern Region, ɛn a humbly de aks dat Commissioner Mr. Andrew Kamara fɔ mek yu kam online ɛn gi wi update bɔt Eastern Region. Welcome, sir. Good afternoon, Director of Operations. Good afternoon, Media One. And good afternoon to members of the Fourth Estate. A de tɔk frɔm di Eastern Region, Andrew M. Kamara, the Regional Commander. The Eastern Region generally calm and quiet. A want fɔ stat wit border security issues. Wi de share borders with both Guinea and Liberia. And at each of those border crossing points, for example, na Kailahun District, wi gɛt di wan we de go na Guinea, we dɛn de kɔl Yenga. Wi gɛt ɔda wan we de go Liberia, we dɛn de kɔl Dedu. And there's another border crossing point na Wiyebi. So wi gɛt personnel dɛn na ɔl dɛn eria dɛn de. Yu kam to Kenema District, yu gɛt Numo Farma, we na also a border crossing point. Yu gɛt Tolo and Sugema na Kenema District. So wi de wok in concert with the military to make sure that the borders are safe and secure. And you would agree with me that even during the Liberia election, wi nɔ bin gɛt ɛni cross-border problem because we are on the ground, and as I'm talking to you, personnel dɛn stil de na dɛn say dɛn de together with the military. Coming to the internal security issues, wi de du a lot of community engagements with community pipul bikɔs wi biliv se policing is working with members of the communities to address issues, more so security issues na wi communities. So na dat mek wi de du community engagements. Wi also establish structures we wi de wok wit na dɛn communities ya so to make sure that dɛn wok with the police for enhanced safety and security. Wi tink se wi fɔ wage war on drugs, bikɔs we yu alaw dɛn tin dɛn de, na a recipe for chaos. So na all the divisions in the Eastern Region, dɛn gɛt very strong operations teams we de kɛri awt raids. I will give you a breakdown of the raids dɛn we dɛn dɔn conduct or the arrests we dɛn dɔn mek on drugs. Starting with Kenema on the 8th of January, na Chikufi, dɛn arɛst wan pɔsin wit 50 grams of kush. Dɛn chaj dis pɔsin to kɔt. Dɛn sɛntɛns am to 4 years imprisonment. On the 15th of January, na Kaisamba terrorist area, dɛn arɛst tri pipul dɛn with a total number of 54 wraps of kush. Dɛn chaj dɛn to kɔt. Di fɔs pɔsin, dɛn fayn am 1,000 leones or 2 months imprisonment. Di sɛkɔn pɔsin, 200 leones for 1 month imprisonment. Ɛn di tɔd pɔsin, 1,000 leones for 2 months imprisonment. Dɛn, on the 16th of January, nɔto only raids wi de kɔndɔkt, bɔt wi de ɔlso kɛri awt activities, vigorous searches na dɛn checkpoints. On the 16th of January, a tink se una dɔn si dat na social media, dat a taxi, private taxi with very heavy bundles all over the place. In fact, nobody nɔ bin de apart from the driver and one other person wey na in custody. Dɛn lod da taxi de wit bɔku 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 substance. Afta wi examination, fɛn awt se na jamba. And the total weight of that jamba was 824 kilograms. So nɔto smɔl jamba dat de at ɔl. Di pipul dɛn we di investigation fɛn awt se they were involved, dɛn de na kɔstɔdi, ɛn wi dɔn sɛn di fayl fɔ legal advice. Very shortly, di advice go kam fɔ mek wi tek akshɔn. Na di sem Wanjama checkpoint on the 5th of February, wi arɛst anɔda pɔsin egen wit jamba, we na tri bundles. Oke, wi chaj am stret to kɔt. He was found guilty ɛn dɛn sɛntɛns am to 10 years imprisonment or i pe fayn ɔf 10,000 leones or 10 million leones. Dat dɔn sho se judiciary de wok wit di polis fɔ mek shɔ dat wi bring ɔnda kɔntrol dɛn drugs and drugs-related issues. On the 13th of February, na RCI na Kenema, wi arɛst wan pɔsin wit 69 wraps of kush. Wi ɔlso chaj am to kɔt. Di mata de pɛndin na kɔt. Series of other minor arrests dɛn de na Kenema Division or Kenema Town and the surroundings. But because of time, wi jɔs mɛnshɔn few. Dɛn Montema Division, on the 16th of February, dɛn arɛst wan pɔsin wit wan ful bag ɔf jamba. Dɛn chaj am to kɔt na Kono. He was found guilty. Dɛn gi am 11 months. Kailahun Division, on the 19th of February, dɛn ɔlso arɛst wan pɔsin. I gɛt siks plastik bags of kush. Di mata de on trial na kɔt. Tankoro Division, on the 16th of January, na Kuyo area, dɛn arɛst sɔmbɔdi wit 7 grams of kush. Dɛn chaj am to kɔt. Dɛn fayn am gilti. Dɛn gi am 3 years, 9 months imprisonment. Di sem Tankoro, on the 19th of January, dɛn arɛst tu pipul wit kwantiti ɔf kush. Dɛn chaj dɛn to kɔt, sɛntɛns dɛn to 3 years, 9 months. On the 9th of February, na Kono egen, na Tankoro Division, dɛn arɛst anɔda pɔsin wit 20 wraps of kush. Dɛn chaj am to kɔt, di majistrate gi am 4 years. Dis na jɔs few of di arɛst dɛn we wi dɔn mek across the region, ɛn wi go kɔntinyu to kɔndɔkt raids ɛn kɔndɔkt vigorous search dɛn na wi various checkpoints. As a de ripɔt to yu, di region calm and quiet. A tɛl una ɔl tanks. Commissioner Mr. Andrew M. Kamara, a de tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ dis wɔndaful ripɔt we yu dɔn sɔbmit to di prɛs ɛn di difrɛn kɔmandas we de ya dis wɔndaful aftanun. Yu no, bikɔs ɔf di gud wok we dɛn bin dɔn du, ɛn a wan infɔm di Os, di prɛs dis aftanun dat a wik bak, di Inspector General Police ɛn Police Council bin dim am fit fɔ mek dɛn mit ɛn diskɔs ishus fɔ mek wi gɛt mɔ divishɔn. Wɛl, dɛn bin ebul sɔksid, dɛn kam togɛda ɛn gri, dɛn divayd wan ɔf in divishɔn we bin tu big, we na Kailahun Division. Police Council bin dɔn gi apruval, dɛn dɔn divayd Kailahun to tu divishɔn naw. So yu fɛn aut se Kailahun Division i stɔp na wan smɔl tɔŋ we dɛn de kɔl Gborbu. Di ɔda divishɔn naw, di nyu divishɔn na Koindu Division, we i stat frɔm Gborbu ɔnto di bɔda wit Liberia, Guinea. A biliv frɔm naw to nɛks wik, di nɛks prɛs kɔnfrɛns, wi go ebul tɛl una di nyu LUC we gɛt fɔ man da divishɔn. Ɛn a api fɔ infɔm una se di Inspector General Police ɛn mɛmba dɛn ɔf di Executive Management Board dɔn de tray vɛri ad. Dɛn dɔn put logistics in ples. In fakt, wan bran nyu trɔk gɛt fɔ lɛf dis wikɛnd wit adishɔnal tu motobayk dɛn, we na nyu wan dɛn, fɔ go sɔpɔt di nyu divishɔn. I nɔ jɔs stɔp de, wi de sɛn mɔ polisman dɛn de bak. So di gud wok we kɔmishɔna ɛn in tim bin dɔn du, dat dɔn mek di IGP si rizin fɔ mek Police Council mit ɛn ad valyu. Likewise, di regional commander Freetown East, insɛf, dɛn luk into wan ɔf in divishɔn we dɛn bin si se i tu big, we nɔto no ɔda say, na Kissy Division. If yu luk Kissy Division frɔm Elina, Saint Helena, ɔnto Rokel bay Fire Force, na Kissy Division kɔba da eria ɔl. So insɛf dɛn si rizin fɔ mek dɛn divayd am. Police Council kam togɛda ɛn dɛn gi apruval. Dɛn dɔn divayd Kissy as tu divishɔn. Kissy Division naw go stat frɔm Elina ɔnto Urugu River. Di nyu divishɔn na Grafton Division. I stat frɔm Urugu going to Mongegba, Mountain. Yu kam Grafton, Kossoh Town, Hastings, Rogbangba, Yams Farm, Rokel. Ɛn bay nɛks wik, wi go tɛl di prɛs udat na di nyu LUC na di nyu divishɔn. Dɛnsɛf, modalities dɔn bi put in place in terms of vehicle. Wan nyu patrol vehicle we ɔlrɛdi dɛn dɔn lebul, bay dis wikɛnd, i go de na Grafton, ɛn dɛn go bigin fɔ yuz am effectively so dat dɛn go de patrol ɔl di nɛsisari eria dɛn we dat go gi kɔnfidɛns to wi sitizin dɛn na da patikyula eria. A biliv se mɔ go fala as wi de wok. Dɛn nid go de fɔ lɛ wi ɛmpawa di kɔmyuniti dɛn, mek di kɔmyuniti go de wok wit di polis bɛtɛ. On that note, I now cross to Commissioner Manfred Williams. Oh, okay. Well, we will cross straight to Freetown East. You know, I love that place. Di ripɔt nɔ go dɔn de bikɔs ɔf di gud wok we dɛn du. I will hand over the mic to Assistant Commissioner Mr. Francis Brahma Mendy fɔ mek i gi wi update on behalf of the region. Thank you, sir. Thank you very much, Director of Operations, my fellow colleagues, Estate. Freetown East region, relatively quite normal. I normally say at least one or two things don de happen. Since we respond, we go put am under control. We actually dey conduct we checkpoint duties where we search, where we suspect any people. Besides the checkpoints, we also engage in foot patrols and vehicle patrols. You know, presence actually na deterrent to the commission of the crime. So that's na ongoing business. And besides, we also dey provide security for the waka find us. Because most times, if security no dey on the road, a lot of other vehicles dem go just come block, and that we ensure say every morning we patrol teams dem dey on the street. The officers dem dey at the various checkpoints dem and the various roundabout dem for let the bus owners dem get easy access. That besides, we also dey conduct some raids because we know say this drug na a menace in society. And this work, I see am say na a three-way approach. Wetin I mean? We all get for collaborate. The police get we own area wey we play, that is we own part. The Fourth Estate by giving us very good information, and the community people, because we all collaborate at the end of the day, we dey ensure say we get a very peaceful society. That just start for give una statistics of the raids that we don conduct so far, starting from, I will start from Freetown East, that's the region, from 1st of January 2024 to 14th February 2024. That's statistics of raids conducted by anti-drugs. From the 1st of January 2024 to 14th February 2024, we conduct a raid wherein we arrest up to eight people for various offences: unlawful possession of goods, cannabis sativa. And at the end of the day, the amount dem wey we hold na very large amount, small. At least the first one, wey na Ibrahim Hassan Sesay, we get 52 wraps of kush. The second one, 100 wraps of kush. The third one, 470 wrap of kush, 150 wrap of kush, 59 wrap of kush. All dem one ya, wetin we get for do? We get for investigate dem. And wetin kin happen? Once that drug issue, na talk we send am na instance. At the end of the day, dem charge dem. So that is for Freetown East. The Harbour Division back sef conduct another. Make I go to Waterloo first. Waterloo sef na another large area. Because wetin actually dey happen? Freetown East na im get the large population in this country. Good number of people na the East dem dey. So the prevalence of crime, we go always get for raise dem up there. But because of the cooperation of the community people, even una sef, the information wey una dey give, wey dey ask una, una kin lef for see say at this place escalator. Yeah, Waterloo dem conduct, take am from 1st of January 2024 to February. At least dem get for arrest up to nine people there for unlawful possession of dry leaves suspected to be cannabis sativa. Dem people dem all charged to court and they are awaiting outcome. Besides there, now na DC Division. DC Division sef bin conduct a raid starting from 6th January to 10th February 2024. Dem bin go for arrest up to five people for all na unlawful possession of kush, cannabis sativa, and once e related to this drug issue, wetin na the status of the matter? We get for send dem and talk for further investigation. Then we come now to, let me come now to the robbery aspect, because the raids, even though we conduct the raids, yeah, we no get for forget because the robbery wey take place na the region. I will go the statistics from the 26th of November 2023 to the 19th February. From that time, you go find out say we get 27 cases. Yeah. The first one, actually, wetin na the status of that group? Wetin na the status of the matter? E bin involve in armed robbery na Taylor Street, or na Manchester, or na Yard. So wetin na the status? We get for send am na cyber for tracking. The second one occur on the 3rd of December 2023 at 0200 hours, which take place na Yams Farm. Wey the weapon dem hold like that, Wi gɛt machete frɔm am, ɛn wi gɛt gɔn frɔm am. Na wetin a di pipul dɛn sɛl mɔmɔ kago. So wetin na di status ɔf di mata? Wi dɔn chaj am na kɔt. Di ɔda wan, na Rokel Junction i tek ples, Rokel vilej, Freetown, we machete na dɛn an. Wetin apin de? Wi chaj da mata ɔlrɛdi to kɔt. Di ɔda wan we ɔkɔ on the 4th of December, usay dis tin ya tek ples? Na Locust na de i tek ples. Wetin wi ol na in possession na knives. Da mata egen, chaj am na kɔt. So series of this ɔkɔ, bɔt di most of recent na ova dis wikɛnd. On the 11th of February, wetin apin? Wi gɛt an opin lɛta frɔm wan civilian se di armed robbery dɔn inkris na di Hastings kɔmyuniti. So wi nid fɔ tek akshɔn. So wi gɛda intelligence, wetin apin? Wi disayd fɔ put mechanism in place so dat wi go tray fɔ put am ɔnda kɔntrol. So wi invɔlv di OC na Jue, di LC na Kissy. Wi dɔn tray fɔ si se dɛn pipul dɔn kray tumɔs. Dɛn nɔ go kɔntinyu fɔ kray witawt wi sidɔm. Pipul dɛn go blem wi. So wi kɔndɔkt ambushes, patrols. Frɔm da tɛm naw ɔp til naw, wi nɔ go gɛt ɛni ripɔt. Bɔt wetin apin? We da armed robbery bin de tek ples, di armed robbers dɛn fel fɔ rializ se at least di ples gɛt sɔm CCTV kamɛra. So we dɛn de wach di footage afta dis incident, we wi de tray fɔ wach wetin de, udat na di pipul dɛn ya. So we de wach di footage, wi ebul diskɔva pipul, ebul rɛkɔgnayz wan, tu, tri pipul. O, dis wi sabi am. O, dis wi sabi am. Usay i de? Na Hotel 510, anɔda axis na de dɛn de. So CID with a group of di OSD dɛn, di general duty, dɛn dɔn stage operation. Biɛn we dɛn lɔnch operation, dɛn stat to plan dɛn. Wi bin si insay da CCTV footage. Yɛ. Wi bin si insay CCTV footage abawt fo ɔf dɛm. Yɛ. Di fɔs wan na Mohammed Abdul Kamara. Na nɔmba 133 Bai Bureh Road, Freetown. I bin de in possession of wan Sierra Leone book, wan Sierra Leone paspɔt buk, bearing the name of Abbas Koroma. So di paspɔt we i gɛt, na so i gɛt am. Di ɔda pɔsin, if you can just imagine. So di sɛkɔn wan na Ibrahim Jalloh, in na nɔmba 10 Abu Lane, Gungu Watara, Wellington. So di tɔd wan na Ibrahim Jabane, 113 Bai Bureh Road, Freetown. Di las wan na Karim Kanu, 113 Bai Bureh Road, Freetown, was found in possession of 63 motor vehicles life cards, one old driving license, and the sum of 3,166 leones. So ɔl dɛn were because of the help of that CCTV footage, wi ebul rɛkɔgnayz dɛm, wi lɔnch di sting operation, wi ebul kapchɔ dɛm, ɛn rayt naw dɛn de na CID fɔ further investigation. So far so good, na dis na di operation we wi go kɔntinyu. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ kɔndɔkt di raids dɛm, ɛn ɛniwan we fɔl victim, wi no se wi gɛt exhibit agens am, wi chaj am. Ɛn di armed robbery bak, whatever intelligence una de gɛt fɔ gi wi, wi go expedite wi akshɔn dɛm, wi go appreciate am. Ɛn ɛniwan we fɛn wantin, at the end of the day, wi nɔ kɔva dɛm. So far so good, these are some of the action dɛm, these are some of the operation we dɔn run. Thank you very much. Director of Operations. Thank you very much, ACP Mr. Francis Brahma Mendy, for this wonderful submission of your report we yu dɔn gi to wi. A tink se dis na a very good mark we di polis dɔn de sɛt. Wi jɔs nid di maximum cooperation from the civil populace, jɔs lɛk aw mi brɔda dɔn plid to una. If una de ɛp wit intelligence and information, believe it, the side of the point of the police, wi de akt ɔn am. Wi mɔs go di extra mile bikɔs wi want mek una go to rɛst, una ebul slip ɛn drim, wek ɛn gɛt confidence in the security sector. Wi biliv wi go kɔntinyu fɔ du mɔ. Fambul dɛm, in mi introduction, a bin tɔk bɔt sɔmbɔdi we a se na Masta Sabi Sɔmbɔdi na di Human Resource Department, we in na di actual pɔsin we go gi di true and correct story bɔt dɛn wi documentation na Salone Police. Na sɔmbɔdi we a gɛt ay rɛspɛkt fɔ, fɔ da dipatmɛnt. The reason being, i dɔn de de as head of the department for some years. I nɔ stɔp de, naw i dɔn de as di director fɔ Human Resource Department. So mi kin ebul tɛl yu bɔt human resource, bɔt in go ebul tɛl yu much bɔt human resource. Ɛn nɔto no less a person wi gɛt dis tɛm, wi gɛt ACP Mr. Musa James. A go hand over the mic to yu fɔ mek yu update di press. Good afternoon. We have recently, I know it's not a strange thing to all of us, one of our Assistant Commissioner of Police, we in Nira Inke Dumbuya, or in bracket Nii Koroma, we sɛn in resignation on social media, referring to the SLP to be unfair and injustice. So, nɔto difɛns wi de tray fɔ put. A jɔs de tray to ɛksplen to una police policies and procedures we wi yuz. Ɛn una go in between and determine whether polis bin unfairly trit am. Dis woman ya, i jɔyn polis on the 3rd of June 2006. In the rank of a police constable. I bin very fortunate because at the time, police at the top management level, na only Mami Pa Kondo bin de de ɛn Mami Ture. Maybe Maimuna bin a bit closer to dɛm. So polis bin nid uman dɛn actually at management level fɔ kam ɔp. Of course, na mi rikrut am. And during this time, so dɛn bin gɛt wan advantage we graduates, di female graduates dɛn fɔ gɛt accelerated promotion. And I mean, imagine from 2006, dɛn jɔyn polis bifo yu tink ɔf early part of 2000 or what, wi dɔn go as far as CSP naw, ɔ 2010, 11, wi dɔn go as far as CSP. Dis uman wok na as deputy director, deputy head na FSU. I de wok as support na Central Eastern Police LUC, i de sɔpɔt Congo Cross. I de wok as corporate services and head of OPPD. In less than 5 years, because actually in the SLP, our policy states that i fɔ bi 5 years bifo ɛva yu go fɔ UN mission. Bɔt lɛk a se, bikɔs dɛn wan ɛnkɔrej uman dɛn, dɛn alaw am i go Haiti in 2011. I go fɔ peacekeeping. Dɛn we i kam bak, i go East Timor as IPO, i bi a police officer. And in 2020, i bin gɛt P4 secondment. We wi tɔk bɔt P4 United Job Level, in fact, a profession, they are professional and directors. So i went for professional, which is a bit higher than the P3, P1, P2, P3. Initial deployment na 2 years. Afta 2 years, i aplay fɔ an extension in 2022 to 23. I bin gɛt deployment, i gɛt extension fɔ 1 year. Bɔt bifo i go fɔ dis 1 year, normally, as usual, polis bin gɛt loan of $2,000. Yeah. Bifo i lɛf Square Of course, we i bin de lɛf, i go wit in man, mama, in pikin, dɛn na insɛf. Bikɔs da P4 rikwaya yu fɔ gɛt abawt fo difrɛn famili mɛmbas na New York. All throughout this, wi gɛt pɔlisi we yu de go de mission. For instance, fɔ P3 na $400 yu go pe as a mission contribution to the SLP. If yu, maybe yu go se na big mɔni, bɔt if yu kɔmpia to ɔda kɔntri, misɛf bin dɔn de na mission bifo, a bin wit Rwanda, that was about 30% of wetin dɛn gɛt. So that's far more greater than several other countries. Ɛn dɛn de kɔt am source direct. Dɛn bin gɛt $500 dɛn bin sɔpoz throughout the 3 years, i nɔ ɛva pe. Of course, again, yu go se polis nɔ fia bikɔs na ɔganayzeshɔn we jɔyn we dɛn nɔ gɛt ɛni gud filin. Da 1 ia sɛf dɔn du fɔ withdraw yu. Dɛn nɔ ɛva withdraw. IGP nɛva withdraw. In final, in tour of duty, that is the extension, the 1 year extension, i ɛnd on the 16th January of this month. I bin aplay fɔ anɔda extension again. Bɔt if yu luk ɔl we dɔn go awt frɔm di SLP ɔ frɔm Sierra Leone, we dɔn go na difrɛn mishɔn, di maximum tɛm wi dɔn spɛn na 3 years. No matter how professional you are, mi na bin chief of human resource na UNAMID. Yu no, whatever, ivin wɛn di ɔganayzeshɔn bin nid mi, di UN bin nid mi, mi stil kam bak. And that is the policy. Mi stil kam bak. We have several other people. Braimah Jah, retired AIG, i bin de African Union. He hold a very good high rank in the job. Wɛn di tɛm dɔn to 3 years, i ritɔn. Mohamed Fakodo, the same thing, i ritɔn. Mr. Asumah Sahr, former GIE, wɛn di tɛm rich, i ritɔn. And the policy states that wɛn yu dɔn go awt, wɛn yu tɛm, yu tour of duty dɔn dɔn, you have to come back and report to the organization, that is, and report to this department. Yu gɛt fɔ kam bak ɛn ritɔn to peacekeeping department so that they will deploy you, they will inform the IGP for subsequent deployment. What's happened after the extension, nɔ, di IGP nɛva apruv bikɔs wi dɔn rich di silin, wi dɔn rich di las, di 3 years dɔn dɔn naw. I bin aplay fɔs fɔ administrative leave. But unfortunately, SLP, wi nɔ gɛt administrative leave. Wetin wi gɛt, wi gɛt casual leave, we na 3 days. Wi gɛt UPA leave, we na 7 days. Wi gɛt annual leave, we na fɔ 30 days fɔ other ranks, 45 days fɔ senior and superior rank. Wi gɛt senior, wi gɛt superior ranks in the SLP. Wi ɔl sitin dɔŋ de, wi na superior ranks. So a bin rayt da lɛta de. So lɛta. Oh, sɔri. A bin rayt da lɛta dat a infɔm am. A tɛl am this is what you should do. Dɛn a ɔlso fɔ fɔda tɛl am se yu sɔpoz fɔ ritɔn within a week na dis kɔntri. Wɛn yu ritɔn, if yu want to apply for another leave, annual leave or what, yu apply. I can just read it here briefly to you. Your tour of duty ended on Wednesday, 16 January 2024, and you were supposed to resume duty in Sierra Leone within a week. It is lucidly stated in the SLP policy on peacekeeping operations that all personnel serving in the SLP, sorry, in the peacekeeping mission as IPO, as individual police officer, FPU, formed police unit, and POs, as professional officers, or any other secondment must return to Sierra Leone upon expiration of the above approved TOD, tour of duty, and report to the peacekeeping department. Our reference from our peacekeeping operation policy is 17.1 of 2013. Then I also went further and advised am, please come and report for your duty. And if you want that, you can apply for annual leave. I can still read. You are advised to report to the SLP Peacekeeping Department for subsequent deployment by the Human Resource Management Department, subject to IGP's approval. Thereafter, you can apply for annual leave. Then I went further tɛl am. Finally, failing to comply with paragraph 3 above, than the one I just read, you will be acting contrary to paragraph 9 of 35 of SLP Discipline Code 2001. That is, If you absent for more than 21 days without reasonable excuse, you will be struck off strength or your service will be terminated. In SLP, we have dismissal, we have struck off strength, depending on the circumstances. When you absent, it is not too grievous. Maybe by the management to the IGP may look at it and take it back. But when you commit criminal offense and all that thing, they are being investigated. When you are dismissed, you are dismissed. Okay, but all of them, they are all termination of service. So, I send this letter to am. Within the shortest possible time, e reply. E reply by resigning for the SLP. But one thing clear, we I know e nɔ do. You are supposed, the policy we you go, you get for come back. Nobody no hold somebody for let no resign in SLP. No. If you wan left, you left. As okay the post, but you go through the procedure. There are certain things you do we will not allow you to resign, or else we will struck you off. Like for instance, we get a policy on the one we don study leave. That after you sign the bond with SLP, that when you don left, when you don do your college, you don get a degree or whatever you don get am, you for work for the police for 5 years. You for work serve for 5 years. If you left, you don done after, because somebody, you know, as you don done college, is to go for another job. No, you don breach the contract. We have to sack you. And the issue of Mira is not her alone that people may think is a witch or any other evil reason. For instance, I get other people that wey I want to get the boy and say, no? But of course, we warn him the same thing. We have got series of the issue they have. Now, recently we see am and we see am on social media. Na dey the case come inside now. Say e don resign. But that letter we write, e send am to we, it's our own property. It's our own property. Just so that now that letter appear on the social media. This, she is acting contrary to paragraph 9, rule 32 and 33 of the Police Act, Discipline Code 2001. 2001. This 32 say, divulging any matter or thing which it is his duty to keep secret. Anything we police we know say that we for dey, if we begin take talk out to get am. It's an offense. Few months ago, we had one inspector over there. The time we transfer one AIG from Port Loko to Freetown, and na me personally take the document and give am because he must in the office. As e dey, e no even take 5 minutes, anything happen social media. He never knew that we mark the paper. So that, say na now, the other people dem wey dey use to disinform and misinform people dem on social media, begin put am different different way. He was investigated. Now reduced to rank from inspector to sergeant. 33 say improperly convey information directly or indirectly to any person of any warrant or summons which has been issued or is about to be issued against such person. If you have resigned, resign. But don't send it to the social media. So on this account, now we can establish this. We have informed, appropriately informed the discipline, CID, they will commence the investigation. Whatever decision you come with, I will not state what decision will be, but it's contrary to the procedures that we are supposed to do. Like I mentioned, for instance, we have, for instance, Kelly Dumbuya. I aplay fɔ annual leave fɔ go travel out. Ɛn ɛnibɔdi we de aplay fɔ leave fɔ travel out, in the process of the leave, yu go travel out of this country, na only the Inspector General of Police de approve. We yu go afta di annual, di leave expire on the 7th February 2024, yu sɔpoz fɔ kam bak na dis kɔntri ɛn bigin wok. So yu aplay fɔ leave of absence. That's against law. Jɔs lɛk we a mɛnshɔn bɔt dis uman, i sɔpoz fɔ kam bak na Salon. So de, i aplay fɔ leave of absence fɔ 1 year. Dɛn se, no, that's not correct. My dear, come back to this country. Naw, wetin i du? Immediately afta dat, na in i aplay fɔ voluntary retirement. Se i nɔ want di postin. Bɔt we yu luk at di Nurses Act 2001, section 62, subsection A, it says, "A member of the public service may retire voluntarily from the public service on or after attaining the age of 55." But this man was born on the 11th June 1971. By now, he's 62 years. So i nɔ mit, nɔ kwalifay fɔ voluntary retirement. I wan disengage, i disengage, bɔt i nɔ go prɔfit frɔm retirement benefit. So therefore, we have warned him dat wi dɔn bigin kɔnt frɔm am frɔm the 8th of February until we di 21 days absent. Dɛn wi go strok am ɔf if i nɔ kam at ɔl. So da uman we se, if a rid in letter of resignation, we se i de very unfair with her, is injustice. Luk am naw, where the injustice comes about. Yu we sɔpoz bi 5 years bifo yu ivin go na mission, dɛn alaw yu go na mission less than 5 years. Yu dɔn go, yu dɔn kam. Yu dɔn de na mission fɔ 3 gud years, yu nɔ de pe mission contribution. Dɛn nɔ ɛva pul yu until yu rich di bar. Bikɔs na maximum 3 years. Afta dat, yu want mek dɛn gi yu bak egen. Nɔ. If dɛn nɔ gi yu, yu si, yu rayt lɛta. If yu only de luk at the content of the resignation, ɔl di tin dɛn we put, yu only se, "I write to resign," maybe wi go ivin tek am siriɔs. Bɔt bikɔs di tin dɛn we put insay, as if na discrimination, as if there are other undertone factors we act as a precaution for that, for you to retire, to resign. So it is left to you, the Fourth Estate, for you to determine, to look at whether what she says is correct or not correct. Thank you. Thank you very much, Director of Human Resource Management. A tink se yu dɔn du jɔstis to di prɛs ɛn ivin di layman we go de na da vilej yanda concerning wetin de go na di social media. Ɛn wi ɔlwez de ɛnkɔrej, wi de embrace di prɛs fɔ kam nia wi. Nɔto wetin mi go tɔk concerning mi, yu fɔ jɔs tek granted. Bɔt kam bak to the institutional headquarters, yu go ebul gɛt the correct, the true story. A tink se if di midia kin operate in such way, wi nɔ go misinform di pɔblik. Lɛ wi jɔs se yu jɔs tek di wan say stori we yu bin dɔn gɛt. Yu go rayt yu pepa awt, yu nɔ gɛt di say ɔf di polis, i go bi rɔng. Ɛn una go sɔprayz fɔ no dis aftanun se nɔto jɔs dɛn tu pipul ya. Sɔm go want fɔ stayl am difrɛn we. As far as Salon Polis kɔnsan, na wan Salon Polis wi gɛt. I nɔ tan lɛk we yu go UK, Manchester Police, dɛn gɛt dɛn yon difrɛn polis administreshɔn. We yu go na ɔda siti, dɛn gɛt dɛn yon difrɛn polis administreshɔn. Salon polis, wetin de apin de, na in go apin Kenema, na in go apin Koindu, na in go apin na Makeni. A wan bring anɔda instans lɛk CSP Konima Foday Kallon. Insɛf bin kam in di polis 2009, 2010, fayn, 2010, i kam na polis. Bay di tɛm dɛn de se 2015, i bɛnifit frɔm mishɔn. I go, i de ɔp to 2 ia na mishɔn. Mek una si aw di polis de ɛnkɔrej wi female partners dɛn. I go gɛt in lili ɛn natin, i ritɔn bak. We i ivin kam bak, di ɔganayzeshɔn dɛn sɔ se dɛn gi am gud ɔfis. I bin de as admin ɔfisa na OSD, chief admin ɔfisa OSD. Frɔm de, i kam na peacekeeping ɔfis as head of peacekeeping office. Frɔm head of peacekeeping office, i go sav as ops ɔfisa, Congo Cross Division. Frɔm Congo Cross, i go anɔda mishɔn. We di tɛm dɔn rich fɔ rap ɔp, du ɛkstɛnshɔn, na dɛn dɔn wan go fɔ ɔda wan, dɛn se, "Nɔ, di tɛm dɔn dɔn. Kam bak ɛn sav yu kɔntri." Jɔs lɛk aw dis apin. Na di sem tin apin las ia. So, mek wi nɔ misinfɔm pipul se, "E, dis pɔsin na bikɔs ɔf na frɔm dis rijɔn." Nɔ. Di polis, wi vɛri transparent. Na wan Salon polis wi gɛt. Wi nɔ gɛt Eastern Region Police, Northern Region Police, na wan Salon polis wi gɛt. Bikɔs if ɛnibɔdi wan tɔk bɔt dat, dɛn mek i bayt yu ɛn tɛl yu se, CSP Konima Foday Kallon, na sɔmbɔdi we na in dadi na Sherbro Mende, in mama na Kono uman. So way di polis go tek disishɔn fɔ se, bikɔs yu go awt ɔf di disciplinary corps, pak ɛn go? A tink se wetin i du to Jɔn, di sem tin i kin du to Pita. Thank you very much, sir, for this wonderful presentation we yu du fɔ wi. A go naw go to Northwest. Di midia man go du prɛzɛnteshɔn on behalf of the region. Northwest Region, we hand over to you. Northwest, wi nɔ de gɛt yu. Northwest. Unmute. Northwest. Go ahead. This is Northeast, not Northwest. Northwest. Northeast dɔn sɔbmit. Oke, fɔ mek wi sev tɛm, a tink se wi go go de leta we i rɛdi. I go kip infɔm. A tink wi dɔn yɛri frɔm di various region dɛn dis aftanun, di wɔndaful prɛzɛnteshɔn dɛn we dɛn gi. In mi opening address, a bin mɛnshɔn bɔt wan polis kɔnstebul. Dis polis kɔnstebul na Polis Kɔnstebul 17533, Joseph Inga Reginald Lepi. 2 wiks bak, wi dɔn de si na soshal midia we sɔmbɔdi bin de ɛksplen aw i bit in mama we bɔn am. Ɛn di IGP mek shɔ i du jɔstis tru am, invayt am na ɔfis. Dat apin bifo mi, adrɛs am, ɛn ivin ɛnkɔrej am if na bin rizinebul mɔtalman fɔ mek i gɛt bak to in mama, mek in ɛn di mami kam na ɔfis to IG. Bɔt i stan ɔn in grɔn se in rɛdi fɔ ɛni akshɔn we dɛn go tek agens am. Nɔto stori. Ɛn antisidɛnt ripɔt bin dɔn de agens dis yɔŋ man ya, invɔlv pan land dil wit sɔmbɔdi we i tek ɔp to 30 milyɔn ol leones to di pɔsin fɔ se, "A gɛt land we a go sɛl gi yu." CDID bin dɔn invɛstiget am, dɛn gi am ɔpshɔn fɔ pe di mɔni bak, gi am tɛm. If yu nɔ pe dis mɔni frɔm dis tɛm to dis tɛm, wi gɛt fɔ sak yu ɛn wi go an yu ova to CID fɔ mek dɛn invɛstiget yu kriminali. As a de tɔk, ɔntil naw, i nɔ bin dɔn kɔmplit di pemɛnt. Dɛn i kam du dis ɔda wan. A tink se if a nɔ ebul gi mi mama ɔ mi mama in ikwal, di bɛst a kin du, mek a jɔs avɔyd am, no mata wetin i du to mi. In policing, dat na kɔmplit lack in civility. Pul an, bit am. Wɛl, dɛn nɔ jɔs tek disishɔn, dɛn invɛstiget. We dɛn invɛstiget, dɛn mek shɔ dɛn kɔndɔkt disciplinary hearing. Dɛn kɔnklud di hiarin dis mɔnin, ɛn we di polis si se i gilti ɔf wetin dɛn bin dɔn ripɔt ɛn invɛstiget, kɔndɔkt hiarin. Wɛl, wi nɔ gɛt natin ɛls fɔ du, bɔt na fɔ dismis am. Ɛn i nɔ jɔs go lɛf so, dɛn gɛt fɔ an am ova naw to CID, mek CID tek ova di ɔda pat ɔf di invɛstigeshɔn. So far, so gud. Na dis di SLP dɔn de du. Mek una rili no se wi de andul wisɛf di we we di lɔ kɔl fɔ. A go naw an ova to Media One fɔ mek i lid wi in kwɛstyɔn tɛm. Kwɛstyɔn tɛm. Wi dɔn aks. Yeah, good evening. Mi na Ibrahim Karim Bangura, AKA Tanko, Africa 24 newspaper. Di kwɛstyɔn we a gɛt na bɔt di Kush. Aw una go ebul kam on board fɔ ebul blɔk di chanɛl usay dis Kush de kɔmɔt? Bikɔs wi kin mɛmba 2007, 2008, we koken bin kam na dis kɔntri. Dɛn blɔk di rut. Wi nɔ de ebul koken egen. Bɔt stil, una de fɛt dis wa. Kush. Di ɔda kwɛstyɔn we a gɛt ya is bɔt di HR. Yu nɔ ebul tɛl wi di procedure aw di personnel fɔ resign na una institution? Da say nɔ klia. Di ɔda say bak we a wan wach, di regional commander frɔm Northwest, ebul tɛl wi how many arrest dɛn dɔn pul na da patikyula eria. I jɔs summarize fɔ eria. So na dɛn tri kwɛstyɔn a gɛt. Yeah, mi na Said, yeah, exclusive. AIG East, wi jɔs want fɔ no tayp ɔf gɔn we una bin kech na Swamp. Ɛn nɔmba tu, di tayp ɔf gɔn, gɔn we, wɛpɔn, na AK-47 ɔ tayp ɔf gɔn. AIG Kamara, we yu de mɛnshɔn arɛst, yu nɔ de tɛl wi di nem ɔf di pipul dɛn. Wi want fɔ no di nem ɔf di pipul dɛn we una dɔn arɛst. Jɔs de se, arɛst dis, arɛst so. Wi want fɔ no di nem. Ɛn we una de tɔk bɔt dɛn waka fayn bɔs dɛn so, ɛn wi ɔbzav se dɛn waka fayn bɔs dɛn we dɛn bigin rɔn, i tek ɔlmos 1 mɔnt, dɛn bɔs dɛn, dɛn nɔ gɛt nɔmba plet, dɛn de muv arawnd ɔl ova di siti. Bɔt una de ol ɔda motoka dɛn fɔ ply di rut witawt nɔmba plet ɔ rɛjistad wetin dɛn kɔl. Way una alaw dɛn motoka dɛn de fɔ rɔn fɔ sɛvral wiks witawt nɔmba plet ɛn laysɛns? Thank you. Ɛnibɔdi egen? Naw, di las. The last one is, yes, sir. Especially. Wan si yu, wan si yu. Yes, especially on this Mira issue. Apart from Mira, let me ask this question. We ɛni personnel de go awt dis mishɔn, in salari, una de sɔspɛnd am, dɛn i de gɛt salari frɔm di UN ɛn di ɔda we. A wan no di salari de sɔspɛnd fɔs. Dɛn naw a de gɛt dis tin, i go gi bak to di polis. Bɔt wi nɔ no ɔmɔs tawzin dɔla, ɔmɔs miliɔn dɔla de kɔmɔt frɔm di peacekeeping fɔ kam se, oke, na dis a go mek, na mi yon ɛp dis. Bɔt wetin wi wan no mɔch, if na di sɔspɛnd in salari na ya fɔs, we i kam naw, dɛn ɔbviɔsli, dɛn bikɔs na 90,000 dɔla ya, na 90,000. Oke, na gud mayk. A go quickly di las wan. Joseph, ol am. Ɔrayt. Captain now. Yeah, shɔt. So that I will see. Gud aftanun. Mi na Khadija Jalloh, ɛn a de ripɔt fɔ Sky Radio. Mi kwɛstyɔn de go fɔ di Eastern Region ɛn, of course, Southern Region. A want fɔ no if ɛni kɔnsan de abawt potential connection between drug trafficking and other forms of organized crime na di rijɔn. A want fɔ no da wan de. And then secondly, there was an allegation from the letter we received from Mira on social media saying that because i rifyuz fɔ pe da kɔntribyushɔn ɔ so, na dat mek polis nɔ ɔtɔrayz am fɔ ɛkstɛnd in ste ɔ so. So I also want to know if there's any connection to that, just for clarity. Procedure. Oke, di fɔs pɔsin tɔk bɔt aw personnel de rizayn frɔm di Sierra Leone Police or the prosecutors involved. First of all, ɛnibɔdi gɛt di rayt, if yu want to leave the police, yu go liv at any time, provided there are conditions, circumstances that, prevailing circumstances, if yu fes dɛn, we rijɛkt yu resignation. Ɛn dis ivin most of ɔganayzeshɔn. For instance, a bin mɛnshɔn ɔl di kwɛstyɔn we una aks naw, a tink se a bin tɔk ɔl, a mɛnshɔn ɔl. If yu dɔn go kɔlɛj, bifo yu go kɔlɛj, yu dɔn bigin stɔdi liv. Yu dɔn sayn bɔnd wit ɔs. Bikɔs yu kɔmpin de wok, yu go lan buk fɔ yusɛf. Ɛn most ɔf kɔs we yu go du, most ɔf di kɔs rileted to polis sɛf. Dɛn yu dɔn sayn bɔnd afta 5 years. If yu wan lɛf, yu go lɛf. Dɛn yu kam afta 1 year, se, "No, a de rizayn." Nɔ, wi go rijɛkt yu. Wi rijɛkt da resignation. Yu mɛmba, yu dɔn sayn bɔnd, nɔbɔdi fos yu. Na yu aplay. Na in mek wi mek shɔ se ɛvri prɔsɛs na yu de aplay. Dɛn di ɔda sakɔmstansis, if yu de ɔnda investigation, disciplinary or criminal investigation, Dɛn yu dɔn si se, e, dis tin kam frɔm, mebi dɛn go sak mi, we a kam resign. Nɔ. Dɛn nɔ de alaw yu resign. Yu dɔn absent frɔm, let's say, up to 15, 17 days. Already yu dɔn commit offence. Dɛn yu kam stat de resign. Nɔ. I nɔ de wok. Dɛn di ɔda tin, ɔda pɔsin tɔk bɔt salari. Ɔl di jɔb lɛvul, ɛni kayn jɔb lɛvul de go on in United Nations, na securement yu de go as long as yu na active member of the assembly. In fact, there are certain jobs, especially law enforcement jobs, dɛn nɔ de tek yu if yu nɔto active service member. If yu dɔn ritaya, dɛn nɔ de tek yu. Ivin bay di tɛm a bin de as chief of human resource officer, na UNAMID, we di polisman dɛn de go mishɔn we dɛn de sɛn di dɔkyumɛnt to mi. In fact, there's time if yu de aut 59 years, yu nɔ bin de ivin approve. Bikɔs as yu go bifo di 1 year, yu dɔn ritaya, so yu nɔ de approve. So we UN assume yu de, dɛn de pe salari. Bikɔs yu salari de pe yu. So dat min we yu go ya nɔto salari, na incentive. Nem wi kɔl am, ɛp mi, a kɔl am, fɔgɛt it. Mission subsistence allowance. MSA. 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 So na in de pe yu. By then, di tɛm wi bin de, wi bin de $145 or $43 per day. Di de wan tin, di de we yu nɔ wok, yu nɔ gɛt to. So you are not on salary in the UN. Na allowance in the UN. In the police, this is why we UN so clever, we dɛn wan pe ay mɔni, dɛn nɔ de se mek dɛn stɔp salari naw. Bikɔs if dɛn stɔp salari, da mɔni smɔl fɔ di mishɔn, dɛn fɔ inkris am. So dɛn de lɛf dis wan naw, dɛn gi allowance naw. Yu dɔn ɔndastand naw? Yu dɔn ɔndastand? So, yɛs, sa, for clarity sake, bikɔs sɔm man nɔ go ɔndastand, mi a no. We yu se, lɛk, we yu tek study leave, sɔm man go fil se na yu di individual tek study leave fɔ pe. Sɔm man go fil se bak mebi na di polis na in de pe fɔ di study leave. So lɛ pipul ɔndastand dat say. Well, let me first talk about, wi nɔ gɛt skɔlaship fɔ gi ɛnibɔdi. Polis nɔ gɛt. Di fɔs tɛm wi bin gɛt di Bani skɔlaship, ɔda skɔlaship bin kam na polis fɔ those things we don suffer ever since. Several factors. A nɔ gɛt da tɛm fɔ ɛksplen am. Bɔt wetin wi de du, wi gɛt sɔm liv wi pe ɛn sɔm liv wi nɔ pe. Sɔm liv wi pe dat go alaw yu, yu de ɔn sɔm liv, bɔt yu de gɛt salari. Sɔm liv wi nɔ pe, lɛk sɔm man dɛn wan go du kɔs. Ɔl wetin dɛn want, lɛ polis alaw dɛn, dɛn go. So dɛn de alaw yu fɔ go, wi de sɔspɛnd yu salari naw, yu nɔ gɛt salari. Bɔt we yu dɔn yu kɔs, yu kam, yu stil de fɔ rayt se a dɔn kam go, dɛn go tek yu bak, dɛn go reinstate salari. Is that clear now? Mek a du further clarification with regards to study leave. Lɛk aw yu put am, wi nɔ gɛt study leave with pay plus sponsorship. Bɔt di recent gɔvmɛnt pɔlisi we mi na di beneficiary, so a go boldly tɔk abawt am. Di recent gɔvmɛnt pɔlisi, ɛvri tɛm we yu de gi Sierra Leone Grant in Aid, SLG, dɛn gi 50 to di militri, dɛn gi 50 to di polis. So di 50 we yu gi to di polis, di polis naw de luk ɛn si among dɛnsɛf, di wan we de go stɔdi, we de go du sɔmtin we relevant to policing. Dɛn sɔbmit dɛn nem, ɛn we dɛn de pul study leave out generally, dɛn go si dɛn nem de. Na so i apin fɔ mi. Mi, a dɔn dɔn, nɔbɔdi, nɔtin nɔ de fɔ mi sɛf, a mi lay, di gɔvmɛnt pe. Dɛn gɛt di ɔda wan we, yeah, not inclusive. Dɛn gɛt di ɔda wan we na polis sɛf sɛf de sɛn yu. Na dɛn sɛf sɛf de pe. Mi, a ɔlso gɛt fee fɔ am. Na polis sɛn mi go England fɔ go stɔdi. Na polis pe di fees. Na polis gi mi di liv. Na polis pe mi allowance. Ɛn na dɛn pe mi flayt. Na dɛn pe mi allowance egen. Ɛn dɛn ɔlso pe fɔ di Sawa distrikt. So these are some of the benefits we gɛt police. Yeah. Yeah, for more clarity on wetin Madam Khadija bin tray fɔ aks abawt di ripɔt we Madam Miriam bin rayt fɔ in resignation. If wi se bikɔs ɔf we i nɔ bin pe, dɛn se na dat mek. In fact, a kin tɛl yu se if dat na di trut insay na di air, as far as policing concern, i de incriminate insɛf mɔ. Bikɔs i dɔn sho se i gilti, bikɔs na lay down policy for peacekeeping. Wɛn yu go as IPO, wetin di organization fɔ bɛnifit frɔm? Yu go FPU, wetin di organization bɛnifit frɔm? Yu si? So if yu se bikɔs a nɔ bin du dis, ɛn na superior officer, nɔto ivin senior officer, na superior officer. So a tink se wi nid fɔ sɛt di pace fɔ wi senior officers, wi junior officers ɛn ɔda ranks. Bɔt if yu se na bikɔs a nɔ de pe, na in mek dɛn de tek dis action against mi. Yu no, so i ivin kɔl fɔ investigation. Definitely. I kɔl fɔ investigation. Wi go tek note of that particular report, ɛn a go assure una se whenever i kam na Sierra Leone, definitely polis nid fɔ investigate am. Thank you very much. So now, still with regards to Madam Miriam, on a very sincere note, di polisi na di polis disayd fɔ go bak. If i dɔn tek 3 years, dat nɛva naw apin. Nɔbɔdi nɔ de ɛkstɛnd am. Natin we a gɛt na di institution. A gud nɔmba ɔf ɔda kɔlig dɛn de. So yu fɔ gi dɛn chans. Dɛn yu go gi in rizin. Dɛn yu go rizin, gi in rizin. Bɔt wi no se di polisi na wi gɛt fɔ adhere to. Ɛn wi nid fɔ no di trut. There are three sides to a story. Our side, di ɔda pɔsin say, di institution say, ɛn di trut. So na wi go naw watch in between the lines. Wetin di polis se? Wetin dis man ya se? Ɛn wetin na di trut? A biliv se da trut na una fɔ stand fɔ. Thank you very much. No, the type of gun. The type of gun. The type of gun. Huh? Type of gun. Which type of gun? Gun, yeah. No, wetin a ripɔt ɔn, dɛn nɔ du di armed robbery na Hastings. Dɛn go scot free. Bɔt di CC footage, na de wi ebul aydɛntifay di pipul dɛn. Ɛn we aydɛntifay dɛn, we go mit dɛn dat particular point in time, there was no gun. Wi jɔs mit dɛn wit a passport. Dis wan gɛt paspɔt we nɔto in ya. Dis wan gɛt ova 160 licenses we nɔto in i sɔpoz fɔ gɛt. So dat cause for concern fɔ polis fɔ investigate. Di gɔn we dɛn primarily de yuz fɔ most of dis, fɔ ɔl dis mayhem ya, na AK-47. Bɔt dat fɔ se we go mit dɛn na Hotel 510 axis. Da sting operation we wi lɔnch fɔ se fɔ ol dɛn specifically, tɛl mi no, no. Bɔt wi gɛt stil exhibit we dɛn gɛt tin dɛn we de pruv se no, these people are not genuine, dɛn nɔ klin, dɛn nid fɔ bi investigated. Am I clear? Way una alaw di Waka 5 bɔs dɛn fɔ fly? Let me answer that question. Yes, sir. Yeah, like, in continuation of wetin Regional Commander Freetown East tɔk, dɛn bin also arɛst pipul dɛn wit tu unregistered, unlicensed motorbikes dɛn we allege se na dɛn bayk ya dɛn bin de yuz fɔ go ɛn rɔb pipul dɛn. So dat ɔlso de na polis kɔstɔdi. Ɛn if yu go to di say ɔf North East, we na Makeni, di wan dɛn we Makeni dɛn bin arɛst ɛn bin ebul gɛt dɛn wit crowbar, machetes, yu no, and some other other breaking implement. Wɛl, a few questions quickly we a go want fɔ go tru. Sɔmbɔdi aks way wi alaw di Waka Fast bɔsis dɛn fɔ glay di rod witawt rɛjistreshɔn nɔmba. Indid, dɛn gɛt rɛjistreshɔn nɔmba. A nɔ no way. So dɛn na ɔdinari pepa dɛn de put de. My brɔda, nɔto Waka Fast bɔs dɛn nɔmɔ. Yu we gɛt motoka, we yu pul yu motoka na wata ke, yu gɛt, a tink, 14 dez ɔ 10 dez we dɛn gi yu TVR, temporary vehicle registration, we de pest na di windscreen we de alaw yu fɔ mek glay. So until that expires, polis nɔ de ol yu. A nɔ fil se dat na strenj tin to yu. As a journalist, yu no da wan. Kiriku. So waka fast nɔ ɛva de na di rod we nɔ rɛjista. If yu nɔ rɛjista, wi de arɛst am. So, I dɔn want tɛst nɔmɔ. Oke, so sɔmbɔdi bin de aks why wi nɔ blɔk di Kush chanɛl yet. We're very much interested in knowing those channels, and we can block them if we have them. You know, Kush dɔn bikɔm so sophisticated. I know as journalists you know this. Kush nɔto lɛk jamba, we na jɔs wan sid, as yu si am so, yu no se dis na jamba. Kush na sɛgmɛnt ɔf ɛlimɛnt dɛn we dɛn de put togɛda fɔ prodyus am. Fɔ ɛgzampul, dɛn go Yu go gɛt wan likwid we go ful ɛnitin. Ɔntil yu sayɛntifikali tek am na di lab fɔ tɛst am bifo yu de no se dis likwid is dis. So wit di leman ays, yu nɔ go no. Fɔ ɛgzampul, yu si pɔsin ol galɔn, yu se, "Wetin dis?" I se, "Na alkɔl dis, na waytɛp tin insay." Yu ɔndastand? So yu gɛt dis tin we yu si na waytɛp, so yu gɛt sɔmtin ɛls we yu go put togɛda, dɛn yu prodyus it. So that's how difficult it is. How do we know? Ɛksɛpt wi fɔ no se yu de prodyus am, yu de kɔmbayn am na yu os, ɔ wi si di finish product. Bɔt if yu gɛt di infɔmeshɔn dɛn de se so so pɔsin de prodyus am na in os, we'll be very happy to receive that and trust us, we'll work on it. Wi nɔ gɛt sikrit kawnsɛl we wi want fɔ protɛkt. Wi nɔ gɛt ɛni intrɛst anyways. Of course, yu go se, wɛl, sɔm pipul dɛn might have interest. Yɛs, ova 12,000 pipul. And obviously, all of us can be in it together. We have few ones we perhaps go bɛnifit, bɔt ivin dɛn dɛnsɛf, if wi fɛn dɛn, we will deal with them just like we will deal with any ordinary person. So the channels are not known. We are working to know them, but if you know them, please help us with the information, we can work together on it. Potential connection between drugs trafficking and organized crime. We're also very much keen and interested in this. Of course, drug trafficking also is one form of organized crime. So, I don't know what he meant by the relationship or connections. But again, in advanced situations, usay dɛn de du drug trafficking, they are also committing various forms of other crimes in it, because if they are, for example, escorting serious crimes, don't forget, they have to have guns to escort it. And if they are doing that, you confront them. We have instances, some of you are watching movies or you follow news in other countries like South American countries. They are killing people. The drug barons and the law enforcement agencies are actually fighting it out in the streets. So you have situations where they are much connected to other forms of crime such as wounding, assault, murders, kidnappings, and all of that. In Sierra Leone, the closest we can come is that dɛn de yuz what we call uman dɛn we perhaps dɛn also de gɛt dɛn into some other forms of prostitution. If dɛn gɛt cartel dɛn we dɛn de smok am de, most times dɛn cartel dɛn de kin gɛt dɛn yɔŋ gyal dɛn we kin dɔn go smok, dɛn nɔ no dɛnsɛf. Sɔmbɔdi, the regional commander in the south just mentioned wan tin we dɛn kɔl ecstasy. Dis na wan tin dis we di uman dɛn de tek mɔ. I de hype di uman dɛn, and somebody told me e increase di uman dɛn sexual urge. Okay. Yɛs, ecstasy. Ecstasy. So once they drink that, then they go hype and they can enjoy anything. So when they are in the ghettos and they give them tin ya, they just to do anything to them. Of course, it's not a news una sabi some of the tin dɛn we dɛn de sho on the, is it Crime Watch? Dɛn de tɛl yu se di drɔgs dɔn mek na prostitution dɛn de du. So there are connections here and there between drugs trafficking and this. But drug trafficking itself is one form of organized crime. Oke, pipul dɛn dɔn tɔk so much about naira, salaries. A nɔ tink se we need more time on this again. Thank you so much. Thank you very much. Yeah. Yu no, yeah, a de kam jɔs naw, sa. Plis, a de kam jɔs naw. Lɛk aw di senior colleague jɔs tɔk, quite recently, in fact, this morning we wi de na wi management board meeting, di director of training bin gɛt fɔ submit ripɔt on few days training we sɔm wi polisman dɛn dɔn bɛnifit on this trafficking in person or human trafficking. Dɛn du dat na Makeni, we na North East region. So dat de tɛl yu se di polis de pripia mɔ fɔ fɛt dɛn kraym dɛn. Ɛn yu kam to dis Kush eria we mi brɔda jɔs aks abawt. Yu si, yu kin yuz ɛni lif. Trade at the initial stage, na ka dɛn de kɛr wit frɔm awtsayd. Bɔt naw, a kin ivin pik guava lif, mango lif. A jɔs bɔks ɔp ɔl, put formalin. Yu put dis nail cleaner we uman dɛn de yuz fɔ klin dɛn nels. Yɛ? Yɛ. Da tin de na makit, a tink i go de arawnd dɛn 15 ɔ. I dɔn go ɔp sɛf, na dɛn dɔn mek i dɔn go ɔp. Yu si? Yɛ. So if yu tek dɛn tin ya, yu miks dɛm togɛda, can you imagine diamond bone we if dɛn chuk pɔsin wit am, i de day. Yu go graynd da diamond bon, miks ɔl togɛda. Na kush yu dɔn miks o. So yu si aw difikɔlt di tin de. If na di wan we jɔs de kam bay air, land, sea, wi de du bɛst. Bɔt yu de si, di men wan dɛn we dɛn kɔmanda dɔn sɔbmit ripɔt abawt, na di sɔplay rut. Na dat mɔ wi de fɛt fɔ kɔt ɔf. Ɛn wi de tɛl una se wi go sɔksid wit una. Una ɛp to di polis, dɛn go ɛp wi. Bɔt if wi nɔ gɛt ɛp frɔm di civil populace, di media, on wi yon, wi nɔ go ebul du it ɔl. Wi go tray wi lɛvul bɛst, ɛn wi no se una go kɔntinyu fɔ gi una sɔpɔt to wi. Eastern Region Commissioner, yu kin kam ɔnlayn fɔ mek yu klia di ia fɔ wi. Thank you, sir. Yeah, thank you very much, sir. One of the journalists bin de se, a nɔ bin si names ɔf dɛn wan dɛn we infɔmeshɔn de wit media wan. If i want fɔ mek a go ova ɔ gi comprehensive information about them, I will give. Bɔt a bin jɔs want fɔ manej tɛm bikɔs ɔda pipul de kɔm. I will provide am, sir. I will provide am. I will provide am. The detailed information dey. Yeah. Then on the phone, I will provide am. Yes, sir. Ɔda pɔsin sɛf wan tɔk. Thank you very much, sir. Yeah. Nɔ, ɔp, Kane, yɛs ɔ no? Yeah, Regional Commander South, AIG Kane, di flo opin fɔ yu, sa. Unmute, sir. Unmute, sir. Okay. Loud and clear, sir. Loud and clear, sir. Organized crime and drug trafficking. Let me add that again, sir, again. Aw wi gɛt prɔblɛm again? Na ɛvribɔdi de share information with intelligence to police. One of the mɔni dɛn de yuz, ɛn ɔl di wan we trafik drɔgs ya, na di gɔvmɛnt pipul dɛn de yuz, di gɔvmɛnt entities, dɛn de yuz dɛn commissioners. 1% drug lords, we dɛn kɔl 12% na. Wi wan gang of kush, we jɔs we de trafik am frɔm Monrovia. Bikɔs ɔf intelligence lɛvɛl, wi intercept da pɔsin de, ɛn as a de spik to yu so naw,